Eh, lo so, già stamattina. Ja, ja. Vadå för något? Det var orange. Ja, nej, det var grön. Det var grön. Igual la cosa. Va bene, ciao. Ah, prego, prego.